Aqyawfnyaf Smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq. Zanrsanrkhof dmq. Nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baqmaf jeq-awr guiqlanq huiq-eu yawjawr sar. Ghofdaef zaqlanr naeq-aer dawqcawq puq-eu aryamq par keuvlar-aq mirnya. Ngar nar-aq paqmaer ler. Nymq-mr pov nar-aq, garhu ardui khaqnyir tsawrjeuq khof tsuif lav tsuif daeq-euq garkawv arcuiv jamaeq naeq-eu jeq laer daqlaeq taq-euq ler de. Dawq-eu tser nar-aq, duqyoer ni ja law naeq nya. Maernmr baqbawq juq, tsuif law par-eu hawr-eu kar-mr tsuif law lawr-eu teu nar-aq, khaqnyir tsawrjeuq tsawrjawr tsuif law law mir yawhuiq yawma-aer mrnaeq-euq tiq myawq nga. Aerlawqsar lawrkaq-anr, khaqnyir tsawrjeuq tiq khof nar-aq, smr tsuif laer bir baw taq. Smr tsuif javmir tiq tsuif-anr nar-aq, tsawr ta laer kur. Teu nar-aq, tsanqgav tsuif-anr aer-eu nga. Tiq tsuif-anr nar-aq, ghordu laer kur. Teu nar-aq, jawrlav tsuif-anr aer-eu nga. Yawqhar yawqhar tiq tsuif-anr nar-aq, zeuqghor laer kur. Teu nar-aq, yaerghanr tsuif-anr aer-eu nga. Aernae sawr ngae, tiq tsuif nar-aq, bala oeq siq byan-eu nga. Khof tsuif lav tsuif daeq-eu teu nar-aq, aerlawqsar lawrkaq-euq yaer-eu ler daef tsuif law parlar-eu naeq-aer ghawqmawni dawvler nga. Jalef ngae, kur-eu tiqgar maqdur nga laer maqngeur nmr-euq, ardui sirsawr bavnav-anr jawr-eu khaqnyir tsawrjeuq juq jir ni nar-aq, tiq khof nar-aq, jawrlav yaerghanr tsanqgav laer smr tsuif daeq-eu taef nga. Aerlawqsar lawrkaq-anr-euq yaer-eu ler daef yaer-eu dzanryar nar-aq, gawqjawq tiqjawq-anr oeq tsuif baw. Gawqjawq pav-ir nar-aq, mqsaq hawq maqdur laer januq-eu nga. Aerkhawf, yaer-eu ler daef-anr haw nar-aq, jawrlav yaerghanr laer nyiq tsuif bawr-eu taef nga. Khaqnyir tsawrjeuq khof tsuif lav tsuif daeq-eu nar-aq, jawrlav yaerghanr tsanqgav laer smr tsuif daeq. Khaqnyir tsawrjeuq khof tsuif lav tsuif daeq-eu teu nar-aq, aerlawqsar lawrkaq lan yaer-eu ler daef parlar-eu tsuif law-anr haw-awr nae daeq. Teu nar-aq, aqyawf gar-euq garkawv-anr ghawqmawni dzawler. Teu nae, khaqnyir tsawrjeuq kar-mr tsuif law parlar mir hawq ghawqmawni dzawler-eu nga. Yawjeq maqjeq ja ngae, ghordu laer kur-eu jawrlav tsuif nar-aq, nyiq lav siq-anr naeq-euq ngaq lav siq-anr tsaq. Teungae nar-aq, khaqnyir tsawrjeuq tiq khof kar mr mr mir daema mr laf dawqler nae daema mr khav dawvlar-euq nga. Teungae law-anr nar-aq, tsaqngawq cirka bala tawv dovler-eu mirnae, khaqnyir tsawrjeuq nar-aq, daema tsaeq, daegaf dui, daegaf saef, daema-anr yaefkeuq dawr-eu yaefkeuq daqlaeq laer maqshir laer-eu mrlar-euq nga. Zeuqdu laer kur-eu yaerghanr tsuif-anr nar-aq, daema tsov-eu keuvlar nae daema tsov, caerbymq caerdov dov yamq keuvlar nae caerbymq caerdov paeflar. Teungae khaqnyir tsawrjeuq nar-aq, khaqjar maqshir ghae-eu tae tae-aer yarlof yarshov mrlar-euq nga. Yaerghanr jir taw-anr nar-aq, daecaer hawq shuirlar. Teumirnae caer yaeq yaeq yaeq-aer, nawr huq ngar kawr-aer caer diq diq diq-aer caerjir-anr shardawv-eu gar ghae lar-euq nga. Tiq khof daema tiq kar ngeur-euq maqmr dzaq-euq khaqnyir tsawrjeuq juq nar-aq, tiq khof-eu daema kar mr nar-aq, aqyawf teungae dui-eu nga. Tsawr ta laer kur-eu tsanqgav tsuif-anr, khaqnyir tsawrjeuq nar-aq, arboeq armawr lavsaef lavmaer-eu laer daebanr tsovlar, tsanqgav daema tsaeqlar, naqhaw jovlar, daema-anr uicuiv tsanrdanq-anr nae bi danqlar laer maqshir ghae-eu mrlar-euq nga. Tiq khof lafkhoer-euq khof tsuif lav tsuif-anr, tsanqgav tsuif-anr nar-aq, myawq mr yar ngaeq maqtaeq-eu tiq tsuif tsaq. Teumirnae teu tsuif-anr nar-aq, aqpoeq lawr zanrshar laer khaqnyir tsawrjeuq lurgha sharghaq-eu tiq tsuif tsaq-eu nga. Khaqnyir tsawrjeuq khof tsuif lav tsuif daeq-eu teu, tiq khof smr tsuif laer daeq-eu nuipaw, sanqtawq sanqpaq parlar mir haw-awr nae dawq par daeq-eu nga siq. Sanqtawq sanqpaq parlar mir nae, khaqnyir tsawrjeuq nar-aq, tiq khof bala 12 siq laer dof-eu nga. Tiq khof bala 12 siq-anr, aerlawqsar lawrkaq-euq sanqtawq sanqpaq parlar, sanqtawq sanqjeq hawr-eu boeqdzaq parlar mir haw-awr nae, tiq khof kar mr, aqgeu la-anr aqjeq mr, aqgeu siq-anr aqjeq mr-eu laer par tof-eu nga. Khaqnyir tsawrjeuq nae khofdov lavdof tof-euq teu nar-aq, tof-euq ghawqmawr keuv, noeqtaq-eu dawq ghawqmawr-awq. Uiqnan keuvni aqyawf teulof-aer tof tov-aer mrdzaq khawf dawrnmq-eu nga. Aerkhawf, aqduimaf-anr nae ja nar-aq, dzawr-eu yakheur, haw-eu yakheur-eu nga. Maqngeur nar-aq, nyalar-eu laer tiqjawr-iq maqbawr-euq nga. Khaqnyir tsawrjeuq khof tsuif lav tsuif daeq-eu teu nar-aq, yaer ov ler daef hawr-eu yaer ov ler jav-anr nae daeq daef-aer, tiq khof-anr mrdzaq khawf dawr-eu garkawv lawrzarni marlawni daeqduq daeqmar nya-eu nga. Khaqnyir tsawrjeuq tiq khof nar-aq, bala 12 siq tsaeq. Tiq lav nar-aq, lavlov lavtsaev-anr nae sawr sawr-aer 30 nan laer sawr. Teulof-aer tiqkhof nar-aq, 360 nan byanler-eu nga. Arhu ba-euq khaqnyir tsawrjeuq nar-aq, 613 laer tof-eu lof-aer, tiqkhof nar-aq, bala 13 siq laer hawq tof haw-euq nga jer. Tiqkhof bala 13 siq laer tof ngae nar-aq, bala nyiq siq-eu arnan nar-aq, tiq siq 15 nan byan-eu taef nga. Heu nar-aq, khaqnyir tsawrjeuq-eu daefjeq daefkawv ngar-a. Aerkhawf ni, khaqnyir tsawrjeuq-eu daefjeq daefkawv nar-aq, kharngeur-eu maqjir nga siq. Maqjir-euq juq nar-aq, aqkar pov aqyawf heu yamq-anr par puq mawr ngae, par khawf gaq naeq ma maernmr ba maqjox-a de. Ghawq-ir ma maernmr ba maqjox, aqduimaf aqkar pov par puq dzoer beur la.